Mae amgueddfa Ceredigion ar agor ac rydym yn eich gwahodd i ymweld â ni unwaith eto. Rydyn ni wedi cyffroi fod ar agor, ond rhaid i ni ddweud rhai pethau wrthych yn gyntaf. Mae nifer o fesurau ar waith i sicrhau diogelwch y cyhoedd, ein staff a'n gwirfoddolwyr. Dewch chi'n gweld ar eich pen eich hun, gyda ffrind, neu mewn grŵp teulu, neu swigen. Cewch fanylion ar-lein sut i drefnu eich ymweliad. Os ydych yn teimlo'n sâl gyda symptomau tebyg i anwyd, ystyriwch ymweld â ni ar ddiwrnod arall. Am y tro, byddwn yn gofyn i chi wisgo mwgwd. Os oes plant yn eich grŵp, penderfynwch pwy sy'n gyfrifol am bob plentyn. Bydd yr amgueddfa a'r toiledau'n cael ei glenhau yn aml. Helpwch ni i gadw'r amgueddfa'n ddiogel i bawb trwy ddilyn cyfarwyddiadau'r staff a pharchu pellter cymdeithasol. Byddwn yn cyfyngu ar nifer yr ymwelwyr, felly edrychwch ar ein gwefan os bydd rhaid i chi archebu. Bydd y lifft ar gael i un person neu un swigen ar y tro, ond i bai bod angen cefnogaeth arno neu arni. Mae arddangosfeydd newydd a chyffroes yn yr amgueddfa. Am y tro, ni chynhelir digwyddiadau na pherfformiadau. Edrychwch ar ein gwefan a'n cyfryngau cymdeithasol yn rheoledd am wybodaeth am yr arddangosfeydd a'r canllawiau diweddaraf i gynllunio chymweliad yn ddiogel. Edrychwn ymlaen at eich gweld yn yr amgueddfa yn fuan.